հոկտեմբեր 1988։ Կիրակիի առաւօտն է Անթիլիասի։ Գեղեցկագոյն ապրումներու, երազներու եւ յոյսի օր։ Օր մը աստուածաբաշխ օրհնութեան, օր մը աստուածատուր շնորհքին, օր մը Հայաստանեայց Եկեղեցւոյ կենսագործումին, երջանիկ օր մը հայ ժողովուրդի միազանգ ամբողջացումին։ Հայոց Միւռոնօրհնութեան օրն է։ Լիբանանի ալեյոյզ երկինքին տակ, բայց կենսաբաշխօրէն եռացող Անթիլիասի նուիրագործ հողին վրայ, ուր Հայաստանեայց Եկեղեցւոյ կեանքով հայոց պատմութիւնը կը շարունակուի, որուն կը միախառնուի ամբողջ հայ ժողովուրդը անխտիր, եկեղեցական թէ աշխարհական, տարեց թէ երիտասարդ, մանուկ թէ պատանի, նոր կեանքով ապրելու պատմութիւնը մեր նախնեաց։ Առաւօտ կանուխ, Անթիլիասի շրջափակը արդէն լեցուն է բազմահազար հայորդիներով։ Անոնք կ'երթեւեկեն, կը զրուցեն, կ'աղօթեն եւ կը սպասեն։ Կաթողիկոսարանի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Մայր Տաճարի շրջափակին մէջ, հայոց նահատակներու վկայութեան խորանին առջեւ տեղի պիտի ունենայ Միւռոնօրհնէքի աւանդական արարողութիւնը։ Եօթներորդը Անթիլիասի այս օրհնեալ հողին վրայ։ Հայոց հայրապետներէն ժառանգաբար մեզի աւանդ հասած այն արարողութիւնը, որ առհասարակ եօթը տարին անգամ մը տեղի կ'ունենայ։ Եւ ահա, երկար տարիներ քաղցրօրէն ու միշտ հնչող Անթիլիասի Մայր Տաճարի զոյգ զանգերը դարձեալ կը հնչեն հաւատացեալ եւ աղօթող հայ ժողովուրդի հոգիներու մէջ, որոնք կը կանչուին ընդառաջ երթալու հայրապետական թափօրին։ Վեհարանէն սկսող թափօրը կ'առաջնորդուի խաչով, խաչվառով եւ զոյգ ջահերով։ Անոնց կը հետեւին դպրեվանքի սաները, կաթողիկոսարանի յոբելինական երգչախումբը, քահանայ հայրեր եւ միաբան հայրեր, որոնք իրենց բազուկներով կը կրեն սրբազան մասունքներու արկղը։ Զգեստաւորուած 12 եպիսկոպոսներ կ'առաջնորդեն կաթողիկոսական ամպհովանիին տակ օրհնող հայրապետը, Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Գարեգին Երկրորդ Վեհափառ Կաթողիկոսը։ Թափօրը կը քալէ։ Հաւատացեալ ժողովուրդին նայուածքը սեւեռուն կը քալէ թափօրին հետ, որ կ'անցնի անոր աչքերուն եւ հոգիին մէջէն։ Անոնք կը միախառնուին այն բիւրաւոր հայ հոգիներուն, որոնք երկինքէն իջած այսօր կը հրճուին եւ կը ցնծան ի տես այս եզակի աւանդութեան պահպանումին, որ փաստն է հայ ժողովուրդի եւ Հայաստանեայց Եկեղեցւոյ գոյութեան եւ յաւերժութեան, եւ թափօրը կ'ուղղուի դէպի խորան։ Ժողովուրդը երկիւղածութեամբ կը հետեւի եւ կը մասնակցի Սուրբ Պատարագին, երգելով եւ աղօթելով։ ժամանակ ապաշխարելոյ եւ գործելոյ սպառիս, ուղղեսցէ եւ զյառաջիկայ կեանս ձեր շնորհօք Սուրբ Հոգւոյն, հզօրն եւ ողորմածն եւ նորա փառք յաւիտեանս ամէն։ Յիշեալն ի չիք առաջեալ մարգարին Աստուծոյ, մտից արարիչ Սեղանոյ Աստուծոյ առ Աստուած, որ ուրախ առնէ զմանկութիւն իմ։ Ասկէ որ գոչեն զուխ դիմացոյ մեղաւորէ, միտքաւորէ, փրկեացիս։ Առաքեալս լուսոյ ճշմարտութիւն, զի առաջնորդեսցեն ինձ եւ յանձն զիս ի լեառն սուրբ եւ ի յարկիս քո։ Ի յարկի սրբութեան եւ ի տեղւոյ չսպառաբանութեան, հրեշտակաց բնակարանիս եւ մարդկան գաւառանիս, առաջի աստուածընկալ եւ պայծառացեալ սուրբ նշանաց եւ սուրբ սեղանոյս, խոնարհեալ երկիւղիւ երկրպագանեմ զսուրբ եւ զհրաշալի եւ զյաղթող յարութիւնդ քո օրհնեմ եւ փառաւորեմ, եւ քեզ ընդ երկնային զօրսն մատուցանեմ զօրհնութիւն եւ զփառս ընդ Հօր եւ ընդ Հոգւոյդ Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Թագաւորութիւնն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն խաղաղութեան ամենայն աշխարհի եւ հաստատութեան Սրբոյ Եկեղեցւոյ զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն ամենայն սուրբ եւ ուղղափառ եպիսկոպոսաց զՏէր աղաչեսցուք։ Վասն հայրապետին մերոյ տեառն տեառն Գարեգին Սրբազնագոյն Կաթողիկոսի կենաց եւ փրկութեան հոգւոյ նորին զՏէր աղաչեսցուք։ Խաղաղութեամբ քո, Քրիստոս Փրկիչ մեր, որ ի բերրի եկան զամենայն միտս եւ զբանս, ամրացո զմեզ եւ աներկիւղ պահեա ամենայն չարէ։ Օրհնեա, Տէր։ Տէր Աստուած, օրհնեսցէ զամենեսեան։ Պահը հասած է իր բարձրութեան։ Հայոց սրտեր խունկի շղարշին մէջ կ'ապրին պահը սրբութեան։ Զանգեր նորէն կը ղօղանջեն իբրեւ աւետիս։ Եկեղեցականներու թափօրը Մայր Տաճարի խորանէն դուրս կը բերէ միւռոնաթափ աղաւնին, հին միւռոնը, Էջմիածինէն ղրկուած միւռոնը եւ բալասանը։ Իսկ խումբ մը միաբաններ դարձեալ իրենց բազուկներով կը կրեն շղարշով ծածկուած կաթսան սուրբ միւռոնի, որ պիտի զետեղուի պատարագի սուրբ բեմին վրայ, ուր տեղի պիտի ունենան ընթերցումներ Սուրբ Աւետարանէն, քարոզներ եւ կանոնական աղօթքներ, որմէ ետք Վեհափառ Հայրապետը Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի շնորհաբաշխ աջով պիտի օրհնէ միւռոնը։ Վեհափառ Հայրապետին կողքին են Սուրբ Էջմիածնի Ամենայն Հայոց Տէրտէր Վազգէն Առաջին Կաթողիկոսին պատուիրակը՝ Տէր Յուսիկ Արքեպիսկոպոս Սանտուրեանը, Երուսաղէմի Հայոց Պատրիարքական Աթոռին ներկայացուցիչը՝ Տէր Կիւրեղ Արքեպիսկոպոս Գաբիկեան, ապա Կիլիկեան Սուրբ Աթոռի սրբազաններ՝ Տէր Արտակ Արքեպիսկոպոս Մանուկեան, Տէր Սահակ Արքեպիսկոպոս Այվազեան, Տէր Սմբատ Արքեպիսկոպոս Լափաճեան, Տէր Տաթեւ Արքեպիսկոպոս Սարգիսեան, Տէր Մեսրոպ Արքեպիսկոպոս Աշճեան, Տէր Սուրէն Արքեպիսկոպոս Գաթարոյեան, Տէր Կորիւն Արքեպիսկոպոս Պապեան, Տէր Եփրեմ Արքեպիսկոպոս Թապաքեան, Տէր Զարեհ Եպիսկոպոս Ազնաւորեան եւ Տէր Արամ Արքեպիսկոպոս Քէշիշեան։ Ամենագեղեցիկ յոյզերու եւ ապրումներու պահ պիտի ըլլայ այն պահը, երբ նոր միւռոնին պիտի խառնուին հին միւռոնը, իբրեւ խորհրդանիշ հայոց միւռոնի երկար դարերու գոյութեան եւ շարունակականութեան։ Սուրբ Էջմիածնէն բերուած Միւռոնը, իբրեւ խորհրդանիշ Հայաստանեայց Եկեղեցւոյ անքակտելի միութեան եւ նոյնութեան, եւ բալասանը Վեհափառ Հայրապետին եւ Էջմիածնի պատուիրակ Սրբազան Հօր ձեռքով։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Անծագեցից եղջիւր ի գաւիթ պատրաստ արարից, զճրագ օծելոյ իմոյ, ընթերցուածս ի Ծննդոց։ Եւ եղեւ յետ 40 աւուր, եւ բաց Նոյ զպատուհան տապանին զօրարար, եւ արձակեաց զաղաւնին, տեսանել թէ ցածուցեալ է ջուրն յերեսաց երկրէ։ Եւ չգտեալ հանգիստ ոտից իւրոց, դարձաւ առ Նոյ ի տապան անդր, զի ջուրն դեռ եւս ունէր զամենայն երեսս երկրի։ Եւ ձգեաց զձեռն իւր ընկալաւ զնա, եւ էառ անդրէն զնա ի տապան անդր, եւ դադարեաց աւուրսն եօթն։ Եւ դարձեալ արձակեաց զաղաւնին ի տապանէ անտի, եւ դարձաւ առ նա աղաւնին ընդ երեքս, եւ ունէր տերեւ ձիթենւոյ շիւղ ի բերանոյ իւրում, եւ գիտաց Նոյ թէ ցածուցեալք են ջուրն յերկրէ։ Ընթերցուածս Յելից։ Խօսեցաւ Տէր ընդ Մովսէսի եւ ասէ. «Առ դու խունկս անուշս եւ ծաղիկ ընտիր զմռնենեաց եւ կինամոն զանուշ եւ զխունկ եղէգն զանուշ եւ իւղ ձիթենեաց հիմենաւ միով, եւ արասցէ զայն իւղ յօծումն սրբութեան, իւղ եփեալ ըստ արուեստի իւղագործաց, իւղ յօծումն օծութեան եղիցի, եւ օծես ի նմանէ զխորանն վկայութեան, եւ զսեղանն, եւ զամենայն կահ նորա, եւ զսեղանն խնկոց, եւ զսեղանն ողջակիզաց, եւ զամենայն կահ նորա»։ Յովհաննու առաքելոյն ի կաթողիկեայց թղթոյն է ընթերցուածս։ Եւ դուք զօծութիւն ունիք առ ի Սրբոյն եւ գիտէք ամենեքին։ Ոչ գրեցի ձեզ, եթէ ոչ գիտէք ճշմարտութիւնն, այլ թէ գիտէք զնա, եւ թէ զի ամենայն ստութիւն ոչ է ի ճշմարտութենէ անտի։ Իսկ ո՞վ է սուտ, եթէ ոչ նա, որ ուրանայ թէ Յիսուս չէ Քրիստոսն, նա իսկ է նեռն, որ ուրանայ զՀայր եւ զՈրդի։ Ամենայն որ ուրանայ զՈրդի եւ ոչ զՀայր ընդունի, իսկ որ խոստովանի զՈրդի, նաեւ զՀայր ընդունի։ Դուք զոր լուայքն ի սկզբանէ ի ձեզ բնակեսցի, զի եթէ ի ձեզ բնակեսցի, զոր ի սկզբանէն լուայք, եւ դուք յՈրդի եւ ի Հայր բնակեսցիք։ Եւ այսք են աւետիքն, զորս աւետարանեաց նա մեզ, զկեանսն յաւիտենական։ Ալէլուիա, ալէլուիա, զի բարի կամ զի վայելուչ, զի բնակին եղբարք ի միասին։ Խաղաղութիւն ամենեցու։ Սրբոյ Աւետարանից Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մատթէոսի։ Առ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս, իբրեւ եկն Յիսուս ի Բեթանիա, ի տուն Սիմոնի բորոտի, մատեաւ առ նա կին մի, որ ունէր շիշ իւղոց ծարակնի, եւ թափեաց ի գլուխ նորա եւ բազմականին։ Իբրեւ տեսին աշակերտքն, բարկացան եւ ասեն. «Ընդ Տէր է կորուստ այդ իւղոյն, զի մարդ էր վաճառել զտա մեծագնի եւ տալ աղքատաց»։ Գիտաց Յիսուս եւ ասեց նոսա. «Զի աշխատք առնէք զկինդ, գործ մի բարի գործեաց դահիս։ Յամենայն ժամ զաղքատս ընդ ձեզ ունիք, բայց զիս ոչ հանապազ ընդ ձեզ ունիք։ Արկանէ դորա զիւղդ ի մարմնէ իմ, առ ի թաղելոյ զիս նշանակեաց։ Բայց ամէն ասեմ ձեզ, զի ուր քարոզեսցի աւետարանս այս, ընդ ամենայն աշխարհս խօսեսցի, եւ զոր արար տա ի յիշատակ իւրա»։ Աստուած տուող ամենայն մեծամեծ բարութեանց եւ բաշխող զանազանից պարգեւաց, ըստ բղխման անսպառ շնորհի ողորմութեանդ քո, գթա եւ այժմ յանարժանութիւնս մեր եւ ի ժողովուրդս քո վասն մեծի անուանդ քո, որ կոչեցաւ ի վերայ մեր, ընկալ զխունկս այս ի հոտ անուշից, ի բուրումն առաջի քո գթութեանդ, եւ առաքեա ի մեզ զշնորհս Հոգւոյդ Սրբոյ, առ ի կատարումն մեծի պաշտամանս այսօրիկ, զոր քահանայագործեմք հրամանաւ սրբոց քոց առաքելոցն։ Եւ մի եղիցի մեզ խորհուրդս այս ի դատապարտութիւն, եւ մի անցեալք գնայցեմք ամօթալից, եւ գտանիցիմք պարտաւոր ահաւոր ատենի քո, այլ ի քաւութիւն եւ ի թողութիւն մեղաց մերոց գտցի խորհուրդս, զի քեզ միայնոյ վայելեն փառք եւ պատիւ եւ իշխանութիւն, հանդերձ միածին Որդւովդ եւ իշխանակից Սուրբ Հոգւովդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Աստուած հարց եւ Տէր ողորմութեանց, խոնարհեալ յաղաչանս ծառայից քոց, առաքեա զպարարտութիւն ողորմութեան քո ի պտուղ ձիթենւոյս այսօրիկ, զոր ետուր յօգտակարութիւն եւ ի փրկութիւն ամենայն մարդկութեանս, եւ բնակեցո ի մեզ զշնորհս Հոգւոյդ քո Սրբոյ եւ բարերարի, ի գործակցութիւն եւ ի լրումն սուրբ խորհրդոց քոց եւ պաշտամանց, զորս կատարեմք ի փառս քո, որպէս զի արժանի լիցուք սուրբ սրտիւ փառաւորել զերդ Աստուած, որում երկրպագեն հրեշտակք եւ հրեշտակապետք, աթոռք եւ տէրութիւնք եւ պետութիւնք եւ զօրութիւնք։ Ամէն։ Սրբոց Սուրբ եւ ամենայն սրբոց եւ սրբութեանց տուիչ միայն ամենակալ Աստուած, որ զերկնաւոր զքո շնորհս անբաւ մարդասիրութեամբդ քո պարգեւեցեր մարդկան զիմանալի եւ զհոգեւորական քահանայապետութեանն օրինակ, որ յերկինս եւ յերկրի շնորհեցեր ի ձեռն միածնի քո, ի հաղորդակիցս առնելով զմեզ երկնայնոցն, որպէս ի ձեռն Մովսիսի զօծեալ արար զիւղն քահանայական կազմել հրամայեցեր, զի եւ յայնժամ եղիցի քեզ ի քահանայութիւն, ի թագաւորութիւն, յազգ սուրբ եւ ժողովուրդ սեփական։ Դու եւ այժմ միայնդ Աստուած մարդասէր Տէր, առաքեա զՍուրբ Հոգիդ քո յերկնից ի սուրբ աթոռոյ քումմէ յառաջիկայ յիւղս այս, զի սրբեսցի կոչմամբ անուանդ քո եւ միածնի Որդւոյ քո սիրելւոյ եւ Սուրբ Հոգւոյ քո, յօծումն սրբութեան գործակցացս ծառայիցս քոց, զորս լուսաւորեցեր եւ վերստին ծնար եւ սրբեցեր յամենայն կեղծաւորութեանց, զի սուրբ մնասցեն ի սրբութեան Քրիստոսի քո, եւ արժանի արա զմեզ սուրբ սրտիւ եւ պարզ մտօք բանալ զբերանս մեր եւ ասել. Հայր մեր, որ յերկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո որպէս յերկինս եւ յերկրի։ Եկայք, ժողովուրդք, զօրհնութիւնս ընդ հրեշտակս երգեսցուք նմա, որ յետ մեզ զիւղս այս ի փրկութիւն կենդանութեան, ասելով. Սուրբ Տէր, Սուրբ Տէր, Սուրբ ես, Տէր Աստուած մեր։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցուք, ընկալ կեցո եւ ողորմեա, օրհնեա Տէր։ Տէր Աստուած մեր, որ մեծդ ես եւ սքանչելի ի փառս քո, որ պահես զուխտս եւ զողորմութիւն սիրողաց քոց, որ շնորհեցեր զթողութիւն մեղաց ի ձեռն Սրբոյ Որդւոյ քո, զոր նորոգումն կենաց պարգեւեցեր, որ գնացեալքն էին ի մեղս։ Արդ եղիցի, Տէր, զօրութեամբ ամենասուրբ Հոգւոյդ քո իւղս այս, իւղ ցնծութեան, զգեստ լուսաւոր, օծումն թագաւորութեան, սրբութիւն հոգւոց եւ մարմնոց, շնորհք հոգեւորական, պահապան կենաց, կնիք արդարութեան, զէն հաւատոյ, նահատակ յաղթող ընդդէմ ամենայն բանսարկութեանց գործոց, օդոց փրկութիւն, ցնծութիւն սրտից, ուրախութիւն յաւիտենական։ Զի որ ոք օծի ի սմանէ վերստին ծննդեան իւղովս, երկիւղած լիցի Աստուծոյ եւ աներկիւղ ի հակառակորդէն։ Եւ առաջիկալով քեզ աւուրն դատաստանի, փայլեսցին որպէս զաստեղս երկնից ի պայծառութիւն սրբոց, ոչ ունելով զարատ կամ զաղտեղութիւն, այլ ընկալցին զյաւիտենական հանգիստն, ի գործս բարիս հաստատեալ, ի պարգեւս շնորհաց այսոցիկ, եւ ընկալցին զյաղթութեան նշանակն, վերստին կոչման ողորմութիւն գթութեան Քրիստոսի քո, որում ընդ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Վասն գտանելոյ մեզ զողորմութեանն շնորհս յառաջի Տեառն զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն ընդունելի լինելոյ աղաչանաց մերոց, որպէս խունկս յառաջի Տեառն զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն յառաջիկայ իւղոյս զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր ողորմեա։ Վասն զի օրհնելով սրբեսցէ եւ լցուսցէ սա ամենայն շնորհօք եւ Հոգւով Սրբով, զՏէր աղաչեսցուք։ Տէր, ողորմեա, քեզ տեառնդ յանձն եղիցուք։ Տէր, ողորմեա, Տէր, ողորմեա, Տէր, ողորմեա։ Դարձեալ մատուցանեմ քեզ, թագաւոր յաւիտենական, կատարելով զքո տօնիս խորհուրդ եւ զպատուական կնիք քո սուրբ եկեղեցւոյս, զմեռոնս, որով կնքեմ զհոգւոց երակս, քո անուամբդ, որ յառաջն իջանէր ի մօրուսն եւ ի գլուխն Ահարոնի, ի մօրուացն իջանէր ի գրապանս զգեստու նորա։ Եւ այժմ, Տէր, եկեղեցիս քո, որ հաստատեցաւ յորդի ճշմարիտ, մատուցեալ ընդունի զիւղս, զոր յերովս գլխոյն չնչեաց, որ զոտիւքն տեառն իջանէր։ Քանզի ոչ էր հնար զերկնային խորհուրդն ի հողեղէն տեղիս հասուցանել։ Արդ այժմ եւ մէկ սա պատրաստելով որպէս կաթն, մատուցանեմք, զի ամենայն որք ի սմանէ առնուցուն, արժանի լիցին ընդունիլ զհաստատուն կերակուրն, զճշմարիտ զերկնայինն, ի շնորհաց միածնի քո Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, որով եւ ընդ որում քեզ Հօր եւ Ամենասուրբ Հոգւոյդ փառք եւ պատիւ եւ գոհութիւն վերառաքին յաւիտեանս յաւիտենից։ Ալէլուիա, ալէլուիա, վասն այսոր ի քոց զքեզ Աստուած, Աստուած քո իւղով ուրախութեամբ, առաւել քան զընկերս քո։ Ալէլուիա, որդի։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Սրբոյ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Յովհաննու։ Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս։ Իսկ Յիսուս վեց աւուրք յառաջ քան Զատիկն, եկն ի Բեթանիա, ուր էր Ղազար մեռեալն, զոր յարոյցն ի մեռելոց, եւ արարին ընդ նմա ընթրիսն, եւ ի սպասուկ էր Մարթա, եւ Ղազար մի էր ի բազմելոց ընդ նմա։ Իսկ Մարիամ առեալ լիտր մի իւղոյ նարդեան ազնուի մեծագոյն, էաց ծոցն Յիսուսի, եւ երով իւրով մաքրէր զատս նորա, եւ տունն լի եղեւ հոտոյ իւղոյն։ Ասեմ ի ոմն յաշակերտացն անդ ի Յուդա Իսկարիովտացի, որ մատնելոց էր զնա, ընդ էր ոչ իւղ այդ վաճառեցաւ 300 դինարի, եւ տուեալ աղքատաց։ Զայս ասաց, ոչ զի աղքատաց ինչ փոյթ էր նմա, այլ զի գող էր եւ զարհն ինքն ունէր, եւ որ ինչ անկանիւր նմա կրէր, ասէ Յիսուս։ Թոյլ տուք դմա, զի յօրն պատանեաց իմոց պահեսցէ զայն, զաղքատս յամենայն ժամն ձեզ ունի, զիս ոչ հանապազն ձեզ ունի։ Իբրեւ գիտաց ժողովուրդ բազումի ըրէ իս թէ անդէն եկին ոչ միայն վասն Յիսուսի, այլ եւ զի զՂազար տեսցեն, զոր յարոյցն ի մեռելոց։ Խորհուրդ արարին քահանայապետքն զեւս Ղազար սպանցեն, քանզի բազումք իւրեից երթային եւ հաւատային ի Յիսուս։ Եկեալքս ի տաճար փառաց քոց, օծեալդ Աստուծոյ, հովուապետ հովուոց եւ պաշտօնէուք, զձերս եւ զմիծ վերամբառնամք առ Տէրդ ամենից ժամանեա աներանալիդ ի մէջ յանուն քո ժողովելոց։ Ընկա ի լրումն եկեղեցւոյ քո զընծայեալս ի քոյոց պարգեւաց եւ զՀոգւոյդ միացոյ աներեւոյթ զօրութիւն ընդ իւղս այս երեւելի ի զուարթութիւն տրտմեցելոց յօծում եղջեր եկեղեցւոյ խեթկել զընդդիմամարտին զօրութիւն։ Եղիցի սա նշան ի ճակատ նախահրաւէր կոչեցելոց յարքայութիւն։ Ահա ընկա Արժան եւ իրաւ է ճշմարտութեամբ զքեզ փառաւորել ամենայն ժամ եւ ամենայն տեղ, ոչ Տէր ամենակալ, Հայր յաւիտենական Աստուած, որ ի սկզբանն ընդ բազմապատիկ պարգեւացն, որ ի քումէ գթութենէդ, հրաման ետուր երկրի բուսուցանել զփայտս պտղաբերս, ընդ որս եւ զձիթենի ծառն սաղարթազուարթ արարեալ ետուր մեզ։ Ուստի մարդիկ կթեցին պտուղ, եւ մղեալ անտի զձէթն, որ նիւթեալ է մերոնս սուրբ։ Վասն այսորի կ'աղաչեմ զքեզ, Տէր սուրբ, ամենակարող, ամենակալ եւ յաւիտենական, խնդրեմք ի քէն ի ձեռն Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, Որդւոյ քո, որպէս զի կամօք քո սիրեցեսցես օրհնութեամբ զայս նիւթ պարարտութեան, եւ խառնեսցես օրհնութեամբ իւղս այս զՍուրբ Հոգիդ, եւ զզօրութիւն Քրիստոսի քո, յորոյ անուն կոչեցաւ սա օծութիւն, որով օծէր զքահանայս եւ զթագաւորս, զմարգարէս եւ զքո վկայսն, զի եղիցի սա օծութիւն փրկութեան այնոցիկ, ոյք կենդանանան մկրտութեամբն ի ջրոյ եւ ի Սուրբ Հոգւոյդ, որպէս զի ընկալցին ի քէն զերկնաւոր օգնութիւնդ ի ձեռն միածին Որդւոյ քո եւ Տեառն մերոյ Յիսուսի Քրիստոսի, որ ընդ քեզ եւ ընդ Սուրբ Հոգւոյդ երկրպագելի, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Եւ եւս խաղաղութեանս Տէր աղաչեցցուք, ընկալ կեցո եւ ողորմեա օրհնեա, Տէր։ Սուրբ ահաւոր անուն, լոյս ի լուսոյ եւ ծագումն առ ի Հօրէ, Աստուած բոլորի եւ ստեղծիչ գոյից, Տէր կամարար Յիսուս Քրիստոս, Որդի Աստուծոյ։ Զքեզ միայն խոստովանիմք Աստուած եւ Թագաւոր ճշմարիտ օծեալ, օծելոց փառաբանեալ եւ երկրպագեալ, միշտ, երէկ եւ այսօր, որ զայս հիւթ օրհնութեան ձիթոյ, յորում Սուրբ Երրորդութիւնդ խառնեալ միաւորի, շնորհեցեր մեզ ճառագայթ հոգւոց, լուսաւորութիւն մտաց, տեառնագրութիւն երեսաց, պաշտպան շրթանց, զօրութիւն անձանց, ախոյեան ընդդէմ դիւաց, փարատիչ ցաւոց, պահպանումն կուսից, աճեցումն տղայոց, պարարումն ծերոց, ձեռնադրիչ նուիրելոց եւ պսակ թագաւորաց։ Քանզի մեռոնս այս օրհնաբանեալ հրաշագործէ արուեստս եւ սքանչելիս զօրութիւնս զարմանաւորս։ Եւ արդ առ քեզ միայն խնամակալ, համբառնամք վերստին զձեռս սրտիցս, հեծութեամբ լեզուիս եւ շրթանցս ձայնարկութեամբ։ Լուր, Տէր, ողորմութեամբ պաղատանաց ի քէն խնդրողիս։ Պահեա սովաւ զեկեալքս այժմ յերկրպագութիւն քեզ, առաջի աստուածընկալ քո բեմի, թողութիւն մեղաց ամենեցուն շնորհելով։ Եւ զհաղորդեալսն քեզ սորին օծութեամբ զընդհանուր ժողովուրդս քո, արասցես ամրանալ յընդդիմութեանց բազմահնար վիշապին։ Պահպանեալք այսու մաքրութեամբ մինչեւ ի վախճան։ Եւ քեզ միայնոյ ամենեքումբք հանդերձ, գոհաբանութիւն վերընծայեմք սերովբէիցն, ձայնակցելով. Սուրբ, Սուրբ եւ միայն միշտ Սուրբ, օրհնեալ յաւէտ անդադար երգաձայնութեամբ ընդ Հօր եւ Ամենասուրբ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Բացէ, Տէր, այսօր զգանձ երկնային, եւ բաշխեցէ առատապէս առ քեզ աղքատ բնութեան, այսօր աղբիւր գիտութեան, բղխեալ ի սուրբ վերնատան, յորմէ լցաւ տիեզերքն գետոց ոռոգման։ Այժմ հին միւռոնը պիտի խառնենք նոր միւռոնին մէջ, խորհրդանշելով պատմական շարունակականութիւնը եւ հաստատունութիւնը Հայաստանեայց Եկեղեցիին։ Այս միւռոնին մէջ կայ հիւլէ մը, մասնիկ մը մեր հաւատոյ հօր Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորչի օրհնած Սուրբ Միւռոնէն։ Գերագոյն երջանկութեան պահ մըն է ինծի այս պահը, երբ Հայաստան մեր հայրենի աշխարհէն եւ մեր Սրբութիւն Սրբոց Սուրբ Էջմիածնէն, Նոյեան տապանէն եկած աղաւնիի նման այս միւռոնաթափին մէջ, Սուրբ Էջմիածնի մէջ, Ամենայն Հայոց Կաթողիկոսին, Տէր Տէր Վազգէն Առաջին Վեհափառ Հայրապետին, մեր պատուական եղբօր օրհնած միւռոնը կը խառնենք Կիլիկեան Սուրբ Աթոռի այս միւռոնին մէջ։ Աննիւթական աղաւնի։ Մելի որ քննես քոր Աստուծոյ, որ արեալի հողէն պատմեցաւ եւս մի շարք անգամով, զոր քարոզեցի համագոյական։ Այժմ բուրումնաւէտ տնկեղէն, ծաղկեղէն, արմատեղէն, բոլոր նիւթերէն հաւաքուած անուշաբոյր հիւթը բալասանով օրհնուած կը խառնենք նոր միւռոնին մէջ։ Օրհնութիւն ի բարձուս եւ օրինի որով առաքեալքն արբեցան անմահական բաժակաւ եւ հրաւիրեցին ի Երկիր, երկիր։ Ինծի համար ամենէն խորհրդանշալից, ամենէն իմաստալից եւ թելադրական պահերէն մէկն է այս, երբ մեր գանձատունէն հանուած առաջին անգամ Անթիլիասի հողին վրայ օրհնուած Սուրբ Միւռոնէն մասնիկ մը կը խառնեմ այս նոր միւռոնին մէջ։ Ձեռամբ Սահակ եւ Բաբգէն կաթողիկոսներու օրհնուած այս Սուրբ Միւռոնէն, այն օրերուն, երբ այս Անթիլիասի մայրավանքին ոչ մայր տաճարը կար, ոչ վեհարանը կար եւ ոչ ալ քարեղէն որեւէ մէկ կառուցուածք կար։ Հայ ժողովուրդի գաղթականութենէն դէպի յարութիւն խորհրդանշուած այս շրջանը, ահաւասիկ կը կնքեմ այդ 1936 թուականին թիթեղածածկ փայտաշէն եկեղեցիի մը մէջ օրհնուած Սուրբ Միւռոնով, իբրեւ մակարդը Կիլիկեան մեր դարաւոր աթոռին։ Արժանի արա զմեզ, Տէր ողորմած, գալ առաջի քո յայսմ ժամու զգուշութեամբ եւ անպղտոր զգայարանօք, եւ եղիցին բերանք մեր եւ լեզուք մեր քնար փառաբանութեան, որպէս եւ զպարանոցս անձանց մերոց առաջի քո խոնարհեցուցանեմք, եւ զընծայս փառաց յերկրէ յերկինսդ քեզ հասուցանեմք։ Զի բարձրասցի աղօթք մեր սլացեալ հոգեւոր թեւօք ի բարձունս յայտմ փառաւոր փառաց քոց, եւ արձուք ի քէն զքաւութիւն անձանաց եւ թողութիւն մեղաց մերոց, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Ուրախացո զմեզ, Տէր, յանանցական տօնք քո եւ անվճար, յուրեան չարանցն աջակողմեան քո փառս կը երգեսցուք եւ խոստովանողք եղիցուք զայն փառաւոր եւ պայծառ, որով հանգչի ի մի աստուածութիւն քո, Տէր մեր եւ Աստուած մեր։ Կատարեալ կամարար արա զմեզ աստուածութեանդ քո, Տէր մարդասէր, որ ես կատարումն ամենայն փոփոխելեացս, որպէս զի ելցուք ի մարմնոց հոգեւորք եւ յերկրէ երկնաւորք, որով զփառաբանութիւնս հրեշտակաց եւ զհալելուն սուրբ Սերովբէացն արժանի եղիցուք քեզ յամենայն աւուրս կենաց մերոց երգել Տէր եւ Աստուած յաւիտեանս։ Զմեզ մեծութիւն պարգեւաց քոց հոգեւորաց եւ երկնաւորաց, առաքեա ծառայից քոց, որք ի պաղատանս քահանայապետութեան քո աստուածութեան կանգնեալ, սաղմոսեն եւ տօնախմբեն քեզ, որպէս բարձրացուցանես քեզ իմանալի փառաբանութեամբ ամենայն դաս հրեշտակացդ յերկինս ամենայն ժամ, Տէր մեր եւ Աստուած մեր յաւիտեանս։ Ամէն։ Քրիստոս Աստուած մեր, որպէս հոտ անուշ հանգչիս ի սիրտս այնոցիկ, որ հաւատան ի քեզ եւ յարեալ են ի սէր քո։ Դու մարդասիրութեամբ քո արա զմեզ օթեւանս եւ բնակարանս քեզ, եւ արժանի արա զմեզ ամենայն զգայարանօք եւ հոգւով վաստակել առաջի քո զամենայն աւուրս կենաց մերոց յաւիտեանս։ Ուրախացո եւ ուրախացո զանձինս մեր, Քրիստոս Փեսայ ճշմարիտ, ի յիմանալի հոտ անուշից քոց, եւ արա զմեզ երեւելի եւ պայծառ աստուածային լուսով քով, որ ի վեր է քան զմիտս, եւ օծ աներեւութապէս զամենայն զգայարանս մեր յօծումն իւղոյ քո աստուածայնոյ անուշահոտութեան, եւ արժանաւորեա զմեզ զամենայնսն այսու սուրբ օծմամբս պայծառանալ եւ հոտ անուշ երեւիլ առաջի քո, եւ փառս եւ պատիւս մատուցանել քեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սրբոյ Հոգւոյդ յաւիտեանս։ Ամէն։ Զանբզութիւն եւ զսրբութիւն եւ զլրումն ամենայն հոգեւոր գործոց հաստատեա յանձինս մեր, Տէր Աստուած մեր, եւ լիացո զմեզ ի հոտ անուշից քոց կատարեալ օրհնութեամբ, եւ պայծառացո զմեզ յօծումն քահանայութեան եւ մարգարէութեան, ի քահանայագործութիւն եւ ի մարգարէութիւն ըստ հաճոյից քոց, եւ երեւեցո զմեզ այսու օծմամբս յարքայութեանդ քում, լուսաւորեալս եւ պայծառս ի նորոգութիւն անվախճան կենաց։ Եւ տուր մեզ ուրախանալ եւ զուարճանալ ընդ սրբոց քոց հրեշտակաց, եւ ընդ ամենայն երկնային զօրութիւնսն փառաւորել միշտ զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Տէր մեր եւ Փրկիչ Յիսուս Քրիստոս, որ վասն մեր ամենեցուն մարմնացար եւ ի լիութենէ քումմէ ծագեցեր յանձինս մեր։ Եւ մերոն կատարեալ անուանեցար եւ առեր զհեղութիւն վասն մեր։ Եւ այժմ ծագեա ի սիրտս մեր զպարգեւս բարութեան Հոգւոյդ Սրբոյ։ Եւ հաղորդակից երեւեցո զմեզ պարգեւեաց քոց սրբոց։ Վասն զի դու իսկ ես մերոն անբիծ, մաքուր եւ անաղարտ, որ հանապազ բուրես յանձինս մեր եւ սրբոց քոց, եւ քեզ վայելեն անլռելի խոստովանութիւն այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Երկիւղածութեամբ նուարում։ Սուրբ Աւետարանիս Յիսուսի Քրիստոսի, որ ըստ Մարկոսի։ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս, եւ շրջէր Տէրն մեր Յիսուս Քրիստոս շուրջ սկաւառօքն եւ ուսուցանէր, եւ կոչեալ առ ինքն զերկոտասանսն, եւ սկսաւ առաքել զնոսա երկուս երկուս, եւ տայր նոսա իշխանութիւն ի վերայ սոց պղծոց, եւ պատուիրեաց նոսա զիմինչ բարձեն ի ճանապարհի, բայց միայն գաւազան, մի պարկ, մի հաց, մի պղինձ ի գօտիս, այլ ագանի լողաթափս եւ մի զգենուցուկ ասէ յերկուս պարեգօտս։ Եւ ասէր նոսա. «Յոր տուն մտանիցէք, անդէն օթեւանս կալչիք, մինչեւ ելանիցէք անտի, եւ որք ոչ ընկալցին զձեզ եւ ոչ տուիցեն ձեզ, յորժամ ելանիցէք անտի, թօթափեսջիք զփոշի ոտից ձերոց ի վկայութիւն նոցա»։ Եւ ելեալ քարոզէին, զի ապաշխարեսցեն, եւ դեւս բազումս հանէին, եւ օծանէին իւղով զբազում հիւանդս, եւ բժշկէին զնոսա։ Սուրբ Խաչի պսակաց Յիսուս Քրիստոս, ի սովա փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց, եւ կեցուցցէ շնորհի ողորմութեան իւրով, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա, օրհնեա եւ ծաղկեցո զազգս հայոց, զեկեղեցիս Հայաստանեայց, ի սփիւռս աշխարհի, ի Մայր Հայաստան եւ ի գաղութս մեր, ցրուեալ ի չորս ծագս աշխարհիս։ Ամրացո, Տէր, զեկեղեցի քո, տուր խաղաղութիւն եւ արդարութիւն Լիբանանու եւ հայրենեաց մերոց, եւ խաղաղութիւն ամենայն աշխարհի, ընդհովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչի վտկովի խաղաղութեան։ Փրկեա յերեւելի եւ յաներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սուրբ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Դու, իսկ ես մեռոն, անբիծ եւ անաղարտ, որ բուրես հանապազ յանձինս մեր։ Դու, իսկ ես Միւռոնը, մաքուր եւ անարատ, որ ամէն օր կը բուրէ մեր հոգիներուն մէջ։ Քիչ առաջ այս բառերը արտասանուեցան այս բեմէն, Սուրբ Միւռոնի օրհնութեան աղօթքներու շարքին մէջ։ Եւ խօսքը ուղղելով Քրիստոսի, ըսինք բոլորս միասին. «Դու ես Միւռոնը», որովհետեւ Քրիստոս ինք օծեալն է Աստուծոյ, որ կը բուրէ, որ կ'իշխէ, որ կը համագրաւէ մեզ բոլորս իբրեւ քրիստոնեայ ժողովուրդ։ Այսօր, հաւատացեալներ, պատմութեան մէջ մասնակից դարձած ըլլալու զգացումը կ'ուզեմ որ ունենաք բոլորդ անխտիր, որովհետեւ այս օրը սովորական օր չէ եւ չի նմանիր ուրիշ որեւէ մէկ օրուան։ Պատմական օր է ու պատմակերտ դէպք է։ Հայ ժողովուրդի դարաւոր գոյութեան խորհրդանիշներէն մէկն է Միւռոնը։ Եւ Միւռոնին օրհնութիւնը յատուկ գրաւչութիւն մը ունի մեր ամբողջ ժողովուրդին համար։ Եւ այսօր առաջին իսկ հերթին Աստուծոյ աչքերուն ներքեւ ու ձեր բոլորի ներկայութեան Անթիլիասի այս մայրավանքին մէջ ես գոհութեան ու փառաբանութեան խօսք կ'ուղղեմ առ Բարձրեալն Աստուած, որ արժանի ըրաւ զիս, տկար անձս, որ երկրորդ անգամ ըլլալով կաթողիկոսական մեր գահակալութեան շրջանին Միւռոն օրհնելու պատիւը ունեցանք, գործակցութեամբը, մասնակցութեամբը մեր եպիսկոպոսական դասուն։ Սիրելիք, այս եօթներորդ անգամն է, որ լիբանանեան հողին վրայ Սուրբ Միւռոնը կ'օրհնուի հայոց եկեղեցւոյ դարաւոր, դարաշունչ եւ կերպարանափոխիչ արարողութեանց ծէսին միջոցաւ։ Աշխարհի մէջ ներկայիս երկու տեղ կան միայն, ուր Միւռոնը կ'օրհնուի. մեր բոլորի մայր հայրենի հողին վրայ, Սուրբ Էջմիածնի մէջ, եւ արտասահմանի մէջ, մեզի համար Կիլիկիայի վերածուած Անթիլիասի մէջ։ Ինչպէս կ'ըսէր մեր երջանկայիշատակ նախորդներէն Գարեգին Առաջին կաթողիկոս Յովսէփեան, կորսնցուցինք ֆիզիքական Կիլիկիան, եկէք շինենք հոգեւոր Կիլիկիան։ Այդ շինութեան գնացքին մէջ ահաւասիկ քար մըն է, որ կը դնենք այսօր ձեր բոլորին վկայութեամբը եւ մասնակցութեամբը հայակերտութեան, եկեղեցաշինութեան մեր հիմնական առաքելութեան եւ մեր ժողովուրդի գոյատեւման ու արժանապատուութեան բարձր պահպանումի մեր հրամայականին ներքեւ։ Գիտէք, հաւատացեալներ, կարդացիք եւ տակաւին պէտք է կարդաք, որ Միւռոնը